Ni umai ke de khai de hip nangji recho apul ke apul recho ke man nangji ke nangji man nangji. Ya ka nangleji ya di nangleji nangla uno nangkom uno nangchari uno nang. President itum nangkadom nangkali dam nangkarang nang. Ado kilometer kaino. Le nang oi Dongka Sarpi, oi Dongka Sarpo, Dongka Sarpi kethe, Dongka Sarpo kethe, Dongka Sarpi angtang, Dongka Sarpo angtang nangmen nangkaram nangmun nangta nangman isi mun itum nangmen nangpen nangmun pen nangkhoki nangjirji, nam pharo ni pharo pen thot, aphuthak Hemphu Mukrang Rasinja pen thot si nangmen nangkaram nangmun nangta ra nelitum Karbi alongri Karbak along pan ete bang recho atum dak kethe atum, ame kelangno ano kelangno dokok longri nangkechariji longpat nangkechariji kali, longri kerai longpat kerai kali, mek langno choklem rong, no nang choklem rong. Lasi pisa nangji, tindal nangji. Lasi jo nelitum Karbi alongri Karbak along pan ete recho apun kethe apun si kenangji. Lasi APHLC asong pen mei karjapon, thai karjapon, mei kedopon, thai kedopon, recho apun nangpi nangji, kethe apun nangpi nangji. Te kadokave arat do-an sitame, ning aklong dongsa pen men ta ramoi, mun ta ramoi, ning alo arat nam aphan men ta ramoi, mun ta ramoi. Itum recho apun si kenangji, kethe apun si kenangji, mek langno, ano kelangno, longri kechejor, longpat kechejor, bang kona atum mona atum sera pipli rupa pipli pen nangkelar, arecho kethe ke nangne, nangne bodi rat atum. Nangne. Ante, milur dolang adi, amen si ke milur dolang, si dolang bon. Hapu adam si dolang di, labang ke, itum APHLC asong pen, ke song, song japi, song japo, mei ketong thai, ketong kadokave aphan sitame dak kapangtang, ha kapangtang, dak kapaklarji, ha kapaklarji, amilur lo labang ke dei. Hande yo nang payo po nama nam pharo ni pharo song sari cho bang sari cho. Nelitum APHLC asong pen chesong pon. Keklem do kedam do mei karjapon thai karjapon song japi song japo pen chenglok. Jo mei kedo an thai do chetong an aphan sitame karjong pangtang karti pangtang munsin pangtang munsin pangtang de pharang tur pharang. Aphuthak jo. Sumi nangsai un dak, kanti nangsai un dak, sosa nangsai un dak, mosa nangsai un dak, lampi nangsai un dak, lamphong nangsai un dak, mintor nangsai dak, minsin nangsai dak, chingki nangsai dak, chingcha nangsai dak, negi sai dak, negi sai dak, arvi sai pon, ar-e sai pon, pu recho, pu recho, mon recho, jon recho, mon kung recho, jon kung recho, mon anam, pipli anam. Tangte jo ladak, amek langno, ano langno, amek hi, ano hi, longri kechejor, longpat kechejor, agur langno, akrem langno, seha, arvi sai pon, ar-e sai pon, kona sai pon, mona sai pon oi. Te nelitum Karbi alongri Karbak along pan ete song sari cho bang sari cho pen hot itum ante jo ladak. Longri kangthum longpat kangthum si kenangji, recho apun kethe apun si kenangji si APHLC asong pen itum. Mei kedopon thai kedopon, lasi mei karjapon thai karjapon. Te anam pharo ni pharo nangmen nangtaram nangmen nangtaram, aphuthak mo anisi itum APHLC asong pen. Recho apun kethe apun longle pon te mo anisi nangmen nangtaram an nangmun nangtaram an. Itum nangmen nangtengne nangmun nangtengne mo anisi atam pen adi pen nangthokvekji nangjirvekji. Thokvekji bora atum. Jonglo. Nelitum Central Committee pen chala nephan hodai ponpo. Kan 12 an ke osomar pusi pulo. Lapen ningkan 12 pen par tanglo pulote lake arta pensi kopine kopi akam si klem nangji ma lake rap. Mo thilot janglot sita ba dak pirthe along avedet sita nongnam pen monit atum murti lapen statue kadokave ta archopo, thithedetpo, dengberpo, lasonsi kai along ke mathadam nangji. Sita non ke kalidetlo, alangli arta ta neli kejin ateng abang ke ningkan 400 ta kelepo. Lasi alangli lason monit ke piso some ke-en pulo tangte, chor rup chari pulo tangte lake kopine lam juno nangnak sitame rat along jai lake. Lason itum chesong pon nangji. Aphan ili. Ilitum aphan non Howraghat a constituency pulote Howraghat a MLA constituency angkang lakh ni sose a voters do, lapen voters along amen kave atum ta dopiklang.